Titus chapter 3, verse 3 ko enablong 7. Nihishika. Mas sungkwabu ninin tanpa number nirga ferfar ni nantarinir. Masin plat nantari mak ni nantarinir. Nombo kaba nindi antarinir. Wap kaba nihinka pelembele wabu nihik si rasantarinka si hasa-hasari hom ni undarinir. Pelembele mahi ni antlaha osnemu wap kaba hisintarinir. Ma os nirin li wablele nari wolo nirinka os nimu lirin wablele nandara. Erem ni nandari mak ni nantarinira. Hako abui wasilaka wabrupsi orhinka ma or rupsintari orhinka korbak si tala kurik nirin ormu cibik nara. Perem ni nantari mendancik nirin or cibik nar. Ma cibik ni nantari osik ormu nirin cibik narmu wahaute. Nir makabak ni nantarinir. Hako nirjik or holho ormu nirin cibik nara. Kaba nihin or yokoho erbesihi masikome orin or halasirik nirin or urik ma akri mendek nimunara. Jesus Christ nirin cibinari Maria. Lerawu os or larincik abui wasilaka masikome orin or halasirik nirik or rakara. Jesus usyentak abui wasilakai misokomek ma cibik ni naha orin krahak nimunara. Ermbak linda oso ni lakwak ni muhisindua.